Dawtmi u le nau hna, nihin cu Mithiang Peter biakinn pi le Mithiang Paulu i biakinn pi Pathian sinah an rak pekchannak puai ni ti a si. Hi biakinn pi pahnih cu hi kan zumhnak ah hin a biapi ngai in ruat a si. I hi biakinn kong hi tlawmpal kan van langhter ahcun Mithiang Peter biakinn pi cu Mithiang Peter a thi i an rak vuinak thlang hmun ah cun Mithiang Paul i biakinn pi zong cu Mithiang Paul an rak thah i a rak thihnak an rak vuinak thlang hmun ah sakmi a si timi kha kan tuanbia nih a ngeimi cu si. I hi biakinn pahnih hi zeitindah an rak sak tinak kong ah Pathian sinah zeitindah an rak pekchan timi kong ah hin hlan lio cu Khrihfa tuanbia cu kan theih bantukin siangpahrang pawl nih hi vawlei cung in hi Khrihfa zumhnak cu hrawk awkah atu le tu siangpahrang pawl cun nawl ngeitu pawl hna nih an rak i zuam pengmi kha a si. Cu belte cu hi siangpahrang pa Constantine anih cu kumzabu pathum le li karlak ah a rak ṭhangmi Constantine the Great ma siangpahrang pa nih hin Jesuh phung cu a rak zumh ve tikah a bikin a nu Helena cu zumhnak ah han he tiah a ṭhawngmi a fekmi cu lawng si loin biatak tein kan Bawipa Jesuh Khrih vailam an talnak vailam tung tiang kha a rak kawltu, a rak hmutu ti tiang kha zazuai ah kan ngeimi cu si. I a fapa siangpahrang a si lio ah Khrihfabu pi zumhnak ah tlaihchan bik kan lu a simi hna hruaitu pahnih Peter le Paul lu hna cu Khrihfabu pi caah tung pahnih an ti tawn bantukin hi hna pahnih pekchannak caah biakinn pi pahnih kha a rak sak mi kha a si. Cu hna cu mah a pahnih te khan Pathian sinah pekchannak kha a rak tuah a si. Hi nihin ahcun khi biakinn khi kumkhat hnu kumkhat an rem an rem i nihin kan hmuhmi Rom ram i mithiang Peter biakinn pi le Paulu biakinn pi cu hmanthlak zongah kan hmuh tawnmi khi a si. Hi hi hna pahnih kan vawlei cun kan zumhnak ah a zici a biapi ning kha biakinn timi cu kan nunnak ah kan Khrihfa zumhnak ah kan i tlaichan ngaimi Pathian he kan i tawnnak thluachuah a kan peknak ka hmun thiang ah ka ke hram ah ra u cuka hmun ah kan i tawn hna lai thluachuah kan pek hna lai hmun thiang a ti tawnmi kha a si ve bantukin nihin vawlei cungah Khrihfa zumhnak ah biakinn pi pahnih Peter le Paul lu min in pekchanmi biakinn pi pahnih puai cu a si. Ei vawlei pumpuluk in sayadaw pawl nih bishop pawl nih Rome ah khin pope pa khi valeng a si. Kum nga a voikhat valeng a si. I voikhat te kha ka va kal ve cang. Pawvaleng kan ti tikah zei khi dah a chung muru a si, a thlarau a si kan ti tikah pupa valeng zong kha a si. Pupa zong nih thawngṭha kan chim. Amah i siaherh bia a kan cah. Cu khawh cun a zici ngaimi a limana timi kum nga chungah voikhat vawlei cung pumpuluk bishop pawl nih pupa an va leng timi zawn ah hin hi biakinn pi pahnih ah va kal i thla va cam khi si. Hi biakinn pi pahnih ka vun ti tikah an thlan khi si. Hi Paulu le Peter an rak vuinak thlan hmun khi khi valeng a si. Cun Rome Peter biakinn pi ah khi tanglei pi vawlei tangpi ah Peter thlan hmun tiah zumhnak ah khan Missa tuah a si. Cun anin hin ah mithiang Paul biakinn pi ah khan Missa raithawinak kha tuah a si. I khikhi kan zumhnak ah a biapi ngaimi zazuin he fek tein a kal ṭimi kha a si. Hin kan thawngṭha bia le kan Pathian bia biathlam chungin siseh, Salm chungin siseh, Cun Mathai 25 chung in siseh kan theimi vialte hi kan zoh tikah biakinn kong a si. Cucu vancung ram pumhnak, vancungmi le mithiang hna an i pumnak kong, cuka zawn ah zeitin dah kan kal lai tinak kong a si. Nin biathlam chungah kan hmuhmi cu zeidah a si kan ti tikah an pali cun thla paruk cio an ngei i an chunglei he an lenglei he mit in an i khat i chun he zan he ngol loin hla an sa a ti. An hla sami cu a vun ṭial tikah a thiang, a thiang, a thiang, Lianngan Bik Bawipa Pathian cu a um cangmi le a um lomi le a um laimi a si, an ti, tiah vancung ah dong loin thangṭhatnak, dong loin Tufa hmai ah biak le thangṭhatnak kong kha, vancung biakinn pi kong kha nihin kan biathlam Baibal ca chungah cun kan vun relmi kha a si. Cun Sam Baibal zong nih Bawipa cu thangṭhat u a ti. Sam 150 kan relmi chungah Pathian cu a biakinn chungah khan thangṭhat u. A ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. A lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang bik a lianngannak cu thangṭhat u, tiah Pathian thangṭhatnak kong kha vancung ah siseh, vawlei cungah siseh, a kan forhnak kha Sam Baibal ah kan theihmi cu a si. Maca cu nihin u le nau hna, nihin mithiang Peter le Paulu biakinn pi puai ni kan vun ti tikah kan khua le kan ram cio te ah kan biakinn puai zong a si. Pathian he kan i tonnak zong a si. Kan dihlak in cuka Rom le khi Paul le Peter biakinn pi cu kan phan kho lai lo. Cu belte cu kan khua le kan ram cio te ah kan Pathian biakinn kan ngei hna. Cu vial kha kal tawn hna usih, i biak tawn hna usih. Nin Covid 19 nih he tiah hnahnawhnak rai kan chuahpi lio ah hin cun Pathian a kan peknak, a kan Pathian he kan i tawnnak, thluachuah kan hmuhnak kan biakinn chungah va kal tawn hna usih. Ei kan saya pawl he Khrihfa pawl he cu kan si kho ti lai lo. Mah tein mita su tein va kal usih. Cun biakinn kan ti khawh rihmi chungkhar zongah khin chungkhar bupi ti kan si hoi i kan innchungkhar ah zong nihin rai ralpi cu do hna usih. Chungkhar ah thlacam usih. Peter le Paul biakinn bantuk a si vemi chungkhar biakinn kan khua le kan ram cio ah a ummi biakinn siseh thlacamnak in Pathian kha i nai cio hna usih. Cun in a thiang a thiang cat loin thangṭhatnak vancungmi i pumnak le ṭhangṭhatnak kong zong hi nan kan nunnak chungah vancungmi tiah mithiang Paul nih a kan ti bantukin i hrawm hna usih. Har ko buin nihin phunphun in vawlei i harnak, sifahnak, thinphannak, ṭihphannak cu vialte karlak ah vancung kong ruam hna usih. Kan Pathian sinah i nai hna usih. Cutikah kan Pathian nih a kan umpi lai, a kan kil a kan veng lai, a kan kham. Hi kan ralpi in luat kan si lai.